Ni. Nelitum KKCA Havar Amei pen kephapon Bura Tisso arong along Sanchom Amei keseng labangso aphuthak nelitum non pini labangso Bura Tisso arong asar non nelitum along do Joyram Tisso, lapen nelitum along ako dothulang Charhepi alangli Rekpi Teronpi ta do, lapen kurupo lo kurusar lo nelitum along do Harsing Timung, lapen nanglitum pherangke aphan tongsekot pen nangchopha nangkok ke lahelo. Nelitum Aron Barim KKCA keseng ke pining an ningkan pho nangpleng-etlo. Ningkan pho nangkepleng pen non ladak nelitum don 200 do, don 200 ta nelitum ke Aron Barim si kekroi pame, non puta nelitum ke aron kaprek ke ave. Lasi pini sitame baha keme arni bang akhei alam lo, Axomiya alam 15 August pusi pu. Paipai tarik 15. India state kelong arni lo. Lasi nelitum horbong arnam ta pu. KKCA ahut. Nelitum ta Karbi Anglong along hemprek kepalongji aphan kaike sitame KKCA pen nelitum kaita horbong arnam puver. Lapen kaita pubomji nelitum hemprek kepalongji aphan ke. Dak state lapen Central Council nangkachari ajat aparty sitame nelitum abang ke laso aparty, so aparty pu pen nelitum ke jok aparty nangchari non sitame Karbi Anglong state kelongji aphan ke kaike si nelitum ke horbong arnam puver lapen nelitum Aron Barim atum ke lahanglo. La horbong arnam, arnam aphan ahirjume kechohang. Athema nelitum rong aso pina. Nelitum ke state ta dun thekthelo, central ta dun thekthelo, nahok ta chingki chethan dun thekthelo. Mo jongsi CM EM atum nanghang, badu asorkar a CM EM le nangman pusitame, halaso ahut jongsi nanghang pulo tangte, lake nelitum KKCA atum Central Committee pen chenglok, Havar Amei, Sanchom Amei chelangpet pen nelitum dunsi horbong arnam pusitame nelitum ke pudunpo, lam plakplak sitame nelitum ke ningjedunpo. Lasi nelitum ke lapu-an Aron Barim aphan lapu-an ning kachethe do. Aron Barim arnam aphan lapu-an ning kachethe do. Lasi pini ta horbong arnam arni keme pusi nelitum ke arnam aphan hirjume kehang horbong arnam kachethe. Lasi sorkar abang ke dambomji, vangbomji, neli ke so sorkar, so sorkar pupe, badu asorkar pusitame, state pen nangchenglok council along kedo asorkar jongsi nelitum aphan la Karbi Anglong state nangvanpi thek pulo tangte nelitum ke alanglitum aphansi kaita hirjume hangpibom, pen non puta hangbom, pini ta hangpibom.